Dosyekî taybet dem baş guhdarê me hêja careke din bi dosyekî taybet em bi hev re ne. Bînerê me hêja bi dirûşmeya Bi rihê tekoşîna jin em ê serhildana Jin Jiyan Azadiyê bi ser bixîn nehemîn komcivîna Kongreya Star tê lidarxistin. Bînerê me ev kongre di rewşeke wiha hesas de amadekariyê wê ji bo vê kongrê bi çi rengî bûn em ê di dosya xwe îro de nas bikin. Belê bînerê me hêjan haj yek ji endamê Komîteya Amadekar ya lidarxistina vê kongreyê li gel me ye. Em pê re heziriyê we ji bo vê kongreyê bi çi awayî bûn em bi hev re nas bikin. Birêz Jiyan destpêkê em lidarxistina vê kongreyê li we pîroz dikin. Wek Komîteya Amadekar heziriyê we ji bo vê kongreyê çiqas dihatin û bi çi rengî bûn? Di serî de em jî dixwazin hîjdemîn salvegera Kongra Star li we û li hemû jinên ku niha li me temaşefan dikin li ku derê dibe, li kîjan erdî be, li kîjan perçeyê Kurdistanê be, em dibêjin hîjdemîn salvegera Kongra Star û nehemîn kongrê Kongra Star li hemû jinan pîroz be. Rastî ji bo hazirkirina vî kongreyê me xwest taybet di vê dîroka ku 15 Çele 2023 de ji ber ku hin salvegera damezrandina Kongra Star e, her wiha dema kongreyê wê bû jî ku em kongreyê xwe li dar bixin. Em di nav haziriya û amadekariya de bûn. Ez bêjim ev şeş meh bêtir wek Kongra Star di nav haziriya kongr û konferans û civînê salane bû, taybet yê komîteyê wê rêhendê wê ku hene. Piştî ku hemû kanton û rehenda konferansê xwe û civînê xwe yê salane li dar xist, me xwest em wek kongrê giştî jî li dar bixin, taybet di vê dîrokê de. Gelek kar û xebat hat kirin di milê hazirkirina em çawa jina dawet bikin, hijmarê jinên ku beşdarî vê konferansî bibin, vî kongrî wê çawa be, hijmar wê çawa em karibin gota xwe belav bikin di asta Bakurê Sûrî de, di asta kesên ku ji derveyî Bakurê Sûrî de, ji ber ku nûnertiya Kongra Star him li Başûr heye, him li Şamê heye, her wiha li Libnanê heye, her wiha ji li Ewropa jî heye. Ji bo wê jî ana em bêjin lidarxistina wê di îro di dîroka îro de jî em bêjin me lidar xistiye bi hazirbûna hezar jinî ji hemû van herêma ku hatine, Heleb, Şehba, her wiha herêma Firatê, Kobanê û Girê Spî, her wiha herêmê rizgarkirî Tebqa, Reqa, Minbic, Dêrezor û herêmê Cizîrê bi her du kantonê xwe Hesekê û Qamişlo. Rastî coşeke pir mezin jî heye. Ku em ana di nav de em kar û xebatê xwe dar dixin. Taybet di vê demê jî ku niha em bibînin serhildana Jin Jiyan Azadî ya ku li Başûrê Rojhilatê Kurdistanê û Îranê berdewam dike, zêdeyî sed roj ya xwe berdewam dike û heta roja îro jî hîn berdewam e. Me xwest em vî kongrî jî di vê demê taybet li dar bixin, em diyariyî wan bikin û em bêjin em jî piştgirtiya şoreşa we dikin ji ber ku rastî şoreşa ku me li vir dest pê kir bi şoreşa jinê, Çawa gihaşt armanca xwe û me çawa karîbû hêza xwe ava bikira û rêxistina xwe ava bikira, em ana jî dengê xwe didin dengê we. Birêz Jiyan, li amadebûna ev qas jinan di vê kongreyê de her kes bi cil û bergê xwe, hestekî çawa cem we da avakirin wek komîte amadekar? Rastî coşeke pir mezin da me ku rastî her jinek ji kîjan bajarî, ji kîjan derê hatî bi rengê xwe, bi cilê xwe, ji ber ku rastî em bêjin Bakurê Sûrî Reng lewheke feysûfese her kes cihê xwe tê digire, hemû reng cihê xwe tê digire. Ji bo wê jî dema ku tu dibînî her kesek bi rengê xwe hatî beşdar bûyî û bi wê moralî, bi wê coşê moralekî pir mezin da me. Rast e kedek mezin hat dayîn, rast pir westandin jî heye lê dema ku tu encam dibînî û tu rûyê jina dibînî û tu karî bi hejmarekî wisa jin di taybet di vê demê û taybet di vê dema ku niha êrîş û qirkirina ku li ser jinê jî tê kirin em karibin di vê demê de Kombûyînek wilo jin hazir bibin bi vê coşê bi vê moralê ew bi xwe bersiv ji bo vê demê û ji bo van êrîş û qirkirinê ku li ser jina jî tên kirin. Lê careke din em vê kongreyê li we pîroz dikin, gelek spas dikin di bûyî mehvana me. Sax bi spas. Em wekî jinên Kurd û jinên Navîn bi rastî dibin şerekî mezin de li hember êrîşekî mezin em rûbirû ne. Lewma jî gelekî bi wate ye ku carek din e ji bo em pirsgirêkê xwe nîqaş bikin, pirsgirêkê xwe yê rêxistinê, pirsgirêkê xwe yê pêşxistina xebatê em nîqaş bikin û bi biryardariyekî nuh û bi planlamakî nuh em derbasî 2023 dibin. Li ser me çê dibin ew qas israra li ser azadiyê, ew qas israra li ser xwebûyînê û israra tekoşînê mestir dibe. Lewma jî jin îro dixwazin vê peyamê bidin yanî hûn Me bi kuştinê, bi lêdanê, bi tund û tûjiyê nikarin ji riya azadiyê vegerînin. Em ê bi hemû awaya, bi îradakî mezin, bi biryardariyekî mezin ev vê tekoşînê em ê berdewam bikin. Ez bawer im peyama herî xurt ya jina wê îro ev bi. Gelek spas dikin û careke din vê kongreyê li we pîroz dikim. Ez jî we li we pîroz dikim li Star FM. Hemû xebatkarê we pîroz dikim. Gelek spas. Serkeftin. Spas. Serî de em xêr hatina hemû hevalên xwe ya hazir li vê derê dikin. Ez navê min Şîrîn e, em ji Kobanê ne. Li ser navê jinên Kobanê, hemû jinên Kobanê em dibêjin em konferansa nehemî li hemû jinên cîhanê pîroz dikin û em bi xêrhatina hemû jinên li vir bi Xwedê merî dizanê em gihîştine astekê Xwedê biryar in hemû jin dest yek in. Yanî merî wisa li konferansê dinêrî tu dibî Xwedê hêz. Hemû jin dest bi yek in. Em serkeftinê ji hemû jinên cîhanê re dixwazin, hemû jinan re. Hemû em konferansa nehemî li hemû jinên cîhanê pîroz dikin û em dibêjin bes e êdî û em e bi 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 navê jin jiyana azadî em e bi ser kevin. Em şoreşa jinên Îranê pîroz dikin û em dibêjin em li pişt we ne û hemû jinên cîhanê re em dibêjin em jin hemû yek in. Bes e êdî ji koletî re, bes e êdî zilam ji zihniyeta zikurî re, zihniyeta baviksalar re. Em ser navê jinên Kobanê hemû jinê cîhanê silav dikin û ji bijî Serok Apo, bijî Rêber Apo, bijî gerîlayê me serî çiyan, bijî YPG û YPJ. Em gelekî spas dikin. Bernameya ku hatine heval Cîhan Dêrik, heval Remziya. عيسى العلي الناطقة باسم تجمع نساء زنوبيا جئنا اليوم بدعوة من مؤتمر ستار لحضور المؤتمر التاسع لمؤتمر ستار طبعا رفيقات مؤتمر ستار نبارك ونهنئ انعقاد هذا المؤتمر ونتمنى لهذا المؤتمر الخروج بمخرجات تخص المرأة وتعني أيضا من حرية المرأة طبعا نضال رفيقات مؤتمر ستار هو نضال عميق وطويل جدا وكان هناك الكثير من الصعوبات والتحديات التي واجهت الرفيقات في مؤتمر ستار لتحقيق حرية وعدالة المرأة طبعا أهدافنا نحن و عفوا طبعا هدف رفيقات في مؤتمر ستار هو نشر الوعي ونشر الثقافة وحرية المرأة بفكر وفلسفة القائد عبد الله أوجلان ناضلنا الرفيقات حتى حتى وصلنا إلى جميع النساء في منطقة روج آفا طبعا منطقة روج آفا هذه المنطقة التي حصلت فيها الثورة وهي ثورة المرأة أصبحنا ننادي روج آفا هي الثورة التي تحققت فيها هي التي نالت المرأة فيها الحرية أيضا واستطاعت أن تبرز ذاتها ونحن أيضا كنساء في المناطق المحررة اللواتي عانينا من الظلم والاضطهاد والعبودية استطعنا التحرر بفكر وفضل فلسفة القائد عبد الله أوجلان طبعا وانتهجنا نهج رفيقاتنا في مؤتمر ستار وأصبحنا نناضل لمطالبة بحرية المرأة أيضا لنحقق حرية المرأة لجميع المكونات سواء كانت كردية أم عربية أم أرمنية أم سريانية فنحن بهدفنا نطالب بالحرية وأن تنال المرأة حريتها في جميع أنحاء العالم وليس فقط في شمال وشرق سوريا نسعى أيضا لنشر فكرنا ووعينا الذي حصلنا عليه ومكتسبات ثورتنا التي تحققت بفضل دماء شهيداتنا اللواتي ناضلنا واستشهدنا لكي نعيش نحن بحرية وأمان نسير على خطاهن لنحقق الهدف المرجو والمنشود بتحقيق ثورة المرأة وحرية المرأة ولكي نحمي المكتسبات التي حصلنا عليها أيضا مشان Pîrozbahiyên jinên cîhanê bi dîmen ji me re hatine ji ber gelek jin. Belê bîner me hêjan ha birêz Îlham Ehmed jî li gel me ye. Em nerîna wê jî ji bo lidarxistina kongreya Kongra Star di rewşeke wiha hesas de nas bikin. Destpêkê dem baş hûn xêr hatin. Gelek spas. Em destpêkê lidarxistina vê kongreyê li we li tevahî jinan pîroz dikin. Her wiha em nerîna we nas bikin. Lidarxistina kongreya Kongra Star Di rewşeke wiha hesas ku herêm tê re derbas dibe, giringî û weteya wê çi ye? Yanî ev serdem êdî dîmenê xwe wisa bi aşkere nîşan dide ku jin êdî wê serkêşiya vê serdemê bike. Bi sedê sala ye jinan her dem bin zordariyê de jiyan kirin. Îro derfetên gelek mezin li pêşiya jina hatiye vekirin ku bi rastî bikaribin rêka xwe bi xwe vekin û tekuşîna xwe bidin meşandin, bikaribin di jiyanê de, di civakê de jiyanekê nû ava bikin. Kongra Star yek ji wan rêxistinên ku xwedî dîrokeke kevnare ye di derbarî têkoşîna azadiya jin de çi li yanî Rojavayê Kurdistanê hem jî bi taybet van 12 salên bihûrî de jinan di Rojava de Pêşengtiya şoreşa jin di Bakur Rojhilatê Sûrî di Sûrî tevahî de kir. Ji bo wê jî darxistina vê kongrê di va zarfên herî zehmet de ku her roj gefê gef li ser herêmê hene ku her dem wek bi îhtîmalê ku êriş çêbibin ku her hene êrişî her hene lê di va zarfa de ev kongre bi vê şêwazî vê hejmara mezin li darxistin ev jî nîşan dide ku israreke pir mezin girêdayî azadiyê, girêdayî guhertinê, girêdayî avakirina jiyaneke nû ve, xwe rêxistinkirinê ve israreke wiha heye, ev kongre jî nîşana wê ye. Belê Birêz Îlham, em bibêjin em niha di wan roja de jiyan dikin salvegera sê jinên tekoşer ku li Parîsê di encama komkujiyekê gihiştin asta şehadetê, Heval Sara û Heval Fîdan û Heval Leyla. Li vir li Bakur Rojhilatê Sûriyê jî ku di şexsê em bibêjin Zeynep Sarxan û gelek jinên dîtir ku bûne hedefa dewleta dagirker û gelek jin li seranserî cîhanê û her çar parçeyê Kurdistanê ku rastî êrîş û qirkirinê tên, li derxistina vê kongreyê peyameke çawa dide dijminê jinan? Yanî li her derê qirkirina jina heye. Bi çiqasî ku Têkoşîna jin bilind dibe, jin xwe rêxistin dike, jin zane dibe, jin xwe azad dike. Sîstema bi zihniyeta mêr hatiye avakirin ew xwe di rewşeke xeternak de dibîne. Ji bo wê jî sîstem bi giştî wisa li beramber jin dikevin bertekê û dixwazin va pêşengên bi taybet ê ku vê şoreşê bi rê ve dibin. Ê ku xwe rêxistin kirine, ê ku bûne çirûsk rastî, ê ku hêvî didin civak û jinan bi ser wan jina de taybet diçin û dikin hedefê xwe. Wan qetil dikin. Heta bi şêwazê hovane wek Jîna Emînî mesele nimûneyek bû bi rastî. Heta Evîn Gûyî a ku herî dawî li Parîsê hatiye qetilkirin bi vê zihniyetê ve êriş li ser jinan çêdibin. Lê ev kongre bi rexmî ev qasa êrişên ê sîstemên desthilatdar li ser jinan kongre wiha li dar xistin bi vê coş, bi heyecan, bi moraleke mezin ev kongre li dar xistin. Ev jî nîşaneyê ku jin êdî riya paşdavegerê nabîne, nas nake, qebûl nake. Wê her dem pêş ve biçe. Wê her dem rêya xwe vebike, fireh bike. Her kesekî beşdarî vê xeta azadiyê bike li ser vî esasî. Yanî peyama ku ev kongre dide ku di Rojavayê de, di Bakur Rojhilatî Sûrî de bi rastî jin dibe bibe pêşenga avakirina Sûriyeke demokratîk, bibe pêşenga Sûriyeke nenavendî, hemû jinên Sûrî tê de rizgarkirî bin, azad bin, wekhev bin, peyameke wisa dide. Belê em gelek spas dikin careke din em li derxistina vê kongreyê li we li tevahî jinên hazir û yê ku niha li me jî temaşe dikin pîroz dikin. Spas ji bo we jî. Bi dirûşmeya Jin Jiyan Azadî jinan ew peyam da ku heya azadkirina tevahî jinan wê têbikoşin û tekoşîna xwe dewam bikin. Bînerê me hêja, temaşevanê me yê ezîz em li vir gihiştin dawiya dosya xwe. Heya dosyeke din her di nava xêr û xweşiyê de bin.